Hichu kan kiseidoh ding. Tunia hi, kasei nom khat chu, kaphat vang chomcha hung sao ding in nga ha ma min lang. Hiche song hi, ahung kigol lai hin, koi ham ipuisah diu ti hi lunggel na kinei nai le, kapa Lunminthang le anu le apa ho hi ahung kipei uvin, Pa Boijang ahin ti uvin ahile, kei hin apa Pu Phaongam toh kon jingkah lhacha kadon khom vang uvin, ama hi film a khat vei lut pu ha sem dinga, siantu dinga hung kisei. Kana mu thu hile lim hin amel nung kana ha mu kha poi. Tuni ana sa kangai kit na kei le, kavou jong ana lheh jengin. Ajo pali khan kula khat vei sa sa kit nu te na jing. Aho jong angai in, kei sa thei lai toh kaga kingaito le. Ngai kasa mama jeng ahi. Ahin Pa Boijang lungset tah in langa khat vei nung dingdoh tung tung kipa min te. Amel lang hoi e. Pa Boijang kachong le nunga hon hoi tah na kivet thei u nai. Bol theina lentah nei mi ahi jeh hin na. Song jong idei dan dan a khen thei. Phathu jong khen thei. Akai bol thei ma ahi jeh chun kipa thu kasei e. Chubana, hiche song hi midang bol hile, asang asom aja kiseng ding ahin. Aman jong tute lam a kihi jeh in ingailut nau toh lhonin, aman khi thei toh min akhi in, a inchen tong khang uvin akhi lhan ahi. Hin atunga kipa thu kasei kit in ahi. Chujongle atom ngaina kit chu la ni hung sahpi ding le kiti jongle, pi ding chanvo ding nei hiu le hung sah kit jong chu na, mipite ahin suthou kit in kakipah kit nalai ahi. Abani langa ahen malam se ho hi, kavet na hile, kapa um lai, kanu dam lai ho kageldoh kit in, ala sao chu kamitlhi in asuh kit in ahi. Hichan gei ho chu khankho ni kitho phai tai, chapang chacha gei jongle. Kana chennau gam hi pute pate khang lai a chu, non Christian gam ana hi nalai jeh chun, kapa ho hi juni khang a, ana mu, Pathen houlou ana hi chun, ana hi chun, hiche chun kei jong hi, chapang cha jong kapa hin, ajuni ana in pu le le ja, hita hi, ana lam kho a vau ho kagel a kei le. Tunin pu la pa la kija kha talou hen, kan jat thah le kalung thah hal doh na hi. Achung a amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang, adam kum kho sot hen ti jong kasei doh nom kit in ahi. Amen. Chule, tu chunga hin, ajong jong, chate hon ahin sei na in, hijongle, tu chung kathil, kagon, ka program u hi, ki flop ding ham ti hi kaginchat ahi. Ajeh chu ipi ham tile lockdown hung in, lockdown tile curfew hung kiti kit in. Sah le lhanga kan jong